حي القيوم وأتوب إليه بنية القبول تمام كل سوء المأمون إلى حضرة سيدنا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح أهل بيته الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا الحسن البصري وسيدنا الجنيد البغدادي وسيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيد الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني، وإلى روح مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري والشيخ حجي محمد كشف الأنوار بن هاجي إسماعيل البنجري، وإلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقرابتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين، وإخواننا المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات، أن الله تعالى الكريم المنان الرحيم الرحمن يتغشهم بالرحمة والمغفرة يعين علينا وعلى ذريتنا أجمعين من بركاتهم وأنوارهم وأسرارهم وعلومهم ونفعاتهم وخصوصيتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة على كل ما نوى بساط صالح، وإلى حضرة النبي الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب يكتب أبد الآبدين ودار الدائرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهلكم نارا. Pertama-tama mari kita bersama-sama membaca Alhamdulillah atas segala anugerah yang sangat banyak datang dari Allah kepada kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni segala dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan kita zahir batin seumur hidup kita, dan memberikan taufik hidayah dan keselamatan kepada kita dunia sampai akhirat. Amin Allahumma amin. Setelah kita selesai membicarakan masalah kewajiban seorang anak terhadap ibu bapanya, juga terhadap pula warga lainnya, maka pada ini hari insya Allah kita akan membicarakan masalah kewajiban orang tua terhadap anak-anaknya. Karena orang-orang yang soleh, yaitu orang yang menunaikan kewajiban terhadap Allah dan kewajiban terhadap makhluk Allah, kada bisa melaksanakan kewajiban-kewajiban itu kalau tidak disertai lebih dahulu ilmunya. Oleh sebab itu lalu disusun di dalam kitab-kitab agama kewajiban kepada Allah dan kewajiban kepada makhluk Allah. Di antara makhluk Allah yaitu kewajiban laki terhadap bininya sudah tuntung. Kemudian kewajiban bini terhadap laki hari Sabtu tadi sudah tuntung. Kemudian kewajiban pula abah terhadap anak terhadap abah, kewajiban anak terhadap abah sudah selesai, tinggal melaksanakannya lagi supaya semua jadi orang soleh. Kemudian hari ini kewajiban abah dan umma terhadap anak-anaknya. Pertama, kita mudah-mudahan paham. Yang kedua, mudahan dapat taufik bisa melaksanakan kewajiban ini terhadap anak-anak kita. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala,
hai orang-orang yang sudah diberi iman, setiap alladzina amanu di dalam Al-Quran itu adalah Tuhan memuji akan orang itu. Jadi kalau ya ayyuhalladzina amanu, Tuhan memuji lawan orang yang beriman. Sedangkan iman itu anugerah dari Allah Ta'ala. Jadi Allah memuji anugerahnya juga. Nah, disuruh Tuhan ini orang beriman aja. Kalau orang kafir kagak, orang munafik luput. Jadi barang siapa sudah diberi iman, ada bisi kewajiban. Limbahnya beriman beranai kada, limbahnya mengenal Allah beranai kada. Sesudah mengenal Allah, ma'rifat kepada Allah, ada lagi tugas-tugas yang dari Allah itu. Jadi kalau orang mengaji ma'rifat benar aja, kada diteruskan mengaji suruhan-suruhan Allah, larangan-larangan Allah untuk digawi suruhnya, larangan dijauhinya, maka orang itu mengaji hakikat semata-mata, tidak ada syariatnya. Salah. Hai orang-orang yang sudah diberi iman, sudah ma'rifat, pelihara olehmu akan diri kamu dan anak buah kamu dari siksa neraka. Tuhan memberi kita akal untuk berpikir. Tuhan siap menolong kita untuk melaksanakan tugas yang disuruhnya, yaitu menjaga akan diri dan menjaga anak buah. Jangan sampai diri kita, bini dan anak kita menjadi balangan api neraka. A'imuruhum bil khairi wanhauhum 'anil syarri wa'allimuhum wa'adibuhum taquhum bidzalika nara waquduhan nas wal hijarah. Tafsirnya, suruh oleh kamu akan bini dan anak-anak kamu dengan menggawi segala kebaikan-kebaikan, dan cegah olehmu akan mereka itu dari segala kejahatan, dan lajari olehmu akan mereka itu ilmu-ilmu agama, dan lajari akan mereka itu akhlak-akhlak yang bagus. Niscaya seakan-akan kamu menjaga mereka itu daripada masuk neraka. Dengan yang demikian tadi, pertama menyuruh kebaikan, dua melarang kejahatan, tiga mendidik pengetahuan agama, empat mendidik akhlakul karimah. Dengan empat itu kita sudah melaksanakan apa yang dalam ayat ini, ku anfusakum wa ahlikum nar. Ini menurut tafsir, bukan terjemah. Kada boleh kita membiarkan anak kita satayuh-tayuhnya. Urusan kebaikan kada disuruh, kejahatan kada disetop, ilmu agama kada dilajari, adab kada dididik, maka kita berarti membiarkan anak kita masuk neraka. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi taufik kepada kita seorang bapak untuk melaksanakan empat kewajiban ini terhadap anak-anak kita.
diriwayatkan dari Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar Nabi SAW, ma nahina al-walid waladahu min nahlatin afdala min adabin hasan. Ujar Nabi lagi, muru auladakum bis-salah wa hum abna'u sab'i sinin wadribuhum ala tarkiha wa hum abna'u 10 sinin wa farriqu bainahum fil madaji'. Tidak ada meninggali warisan oleh orang tua akan anaknya dari warisan yang paling utama daripada adab akhlak yang mulia. Kalau kita melajari lawan anak supaya kepada orang tua seperti kakaknya bertutur dengan menyambat AA, dan yang AA-nya kita lajari bertutur menyambat adingnya ding, itu lebih afdal dari kita meninggali harta benda. Karena akhlakul karimah antara nang anum menyambat nang tuha kakak, nang kakak menyambat nang anum ading. Jadi jangan dibiarkan nang kakak menyambat nyawa, nang ading menyambat nyawa. Jadi nang kakak ya binatang keduanya. Dan nang ading baulun lawan nang kakak, nang kakak lawan nang ading apa ading minto. Kata-katanya itu adalah selalu halus, kada kasar lawan bangsana. Demikian juga kalau memanggil lawan kawan-kawannya selalu dengan bukan kata-kata yang keras dan nyaring, dididik oleh abahnya. Sudah tentu aja bahwa nang abah dulu bapandernya bagus, umahnya bapander bagus. Apalagi apabila nang abahnya itu jarang ada di rumah, suka bepergian, umahnya nang menetap di rumah, nang ngaran perlu benar muntung umah mesti dengan lemah lembut. Karena umah dan abah nang senantiasa atau banyak berdapat bergaul lawan anaknya, itu nang paling mendidik lawan keadaan anak dan keluarganya. Jadi apabila abahnya atau umahnya atau pada duanya mempunyai hati nang kasih sayang, dinyatakan dengan kata-kata yang lemah lembut, insya Allah keturunannya anaknya berhati lemah dan berpander lembut. Tapi kalau sudah nang abah berpander unda, nang umahnya berpander nyawa, mungkin anaknya lebih dari itu kasarnya. Jadi kita ini adalah selaku pendidik lawan anak buah kita. Coba kalau kita mengiau anak itu atau mengiau bini berkuliah, umumnya niscaya anak kenet mengiau. Nah, karena kita juga coba lamun kita datangi umahnya para umahnya, karena anak kita melihat akalnya timbul kada maunya mengiau jauh-jauh di parapinya kena dan sanaknya dingin. Sebab akhlak ini bukan diambil dengan kata-kata, akhlak ini diambil dengan mata. Apa yang dilihat mata, disitulah dapatnya akhlak. Kalau kita melihat orang yang menangis, insya Allah hati kita timbul maras kasihan. Kalau melihat orang yang tertawa, insya Allah hati kita ikut bergembira.
Jadi akhlakul karimah didapat dari mata. Apa yang kita lihat menjadi akhlak lawan kita. Apabila yang kita dengar pun menjadi akhlak lawan kita. Jadi apabila melihat mendengar yang baik, insya Allah akan masuk yang baik itu ke dalam diri kita. Demikian sebaliknya apabila melihat mendengar yang buruk, masuk juga ke dalam hati kita, menguasai jasad kita. Kalau rumah bapaknya itu mempunyai hati yang kasih sayang, lidah lemah lembut, insya Allah disebut keturunan lemah lembut, keturunan pengasih penyayang. Sebaliknya apabila rumah bapaknya berhati keras, lidah pulang lidahnya artinya nangka dalam lembut lidah kasar. Lalu pula warganya disebut bubuhan kasar. Alangkah syukurnya kita kalau disebut bubuhan orang menang kasih sayang. Alangkah kita sedihnya apabila disebut orang bubuhan kita pangarasan. Kemudian sabda Nabi SAW lagi, suruh olehmu anak-anak kamu dengan sembahyang 5 waktu apabila umur mereka itu 7 tahun. Ini kewajiban terhadap anak-anak secara apanya perinciannya. Kalau nang di atas ayat tadi secara jumlah, perinciannya adalah menyuruh sembahyang apabila umur anak 7 tahun, dan pukul olehmu akan anak-anakmu itu apabila meninggalkan sembahyang padahal umurnya sudah 10 tahun. Ini jadi umur 7, 8, 9 suruh menerja sembahyang itu disuruh. Oleh sebab itu caranya menyuruh itu bukan tertentu kepada abah. Nang menyuruh itu bisa abah, bisa umat. Kenapa? Karena setiap amar ma'ruf itu nang cocok melaksanakan dengan lidah adalah orang yang dicintai oleh nang cagar dipadai. Contohnya kalau anak nang cagar disuruh sembahyang, dilihat dulu siapa nang disayangi oleh anak itu di antara orang di rumah kita ini. Kalau nang disayanginya umanya, maka umanya nang menyuruh sembahyang, lalu mau wajahnya. Apabila nang disayanginya abah, abah nang menyuruh sembahyang, lalu mau wajahnya sembahyang. Lamun nang disayanginya umat, nang menyuruh sembahyang abah, sampai kaisa ada sembahyang aja maghrib lagi. Nah itu jadi amar ma'ruf jangan samunyaannya kata, bukan samunyaan kata, sebahagian aja. Lamun abahnya kalau disayanginya umanya, kalau disayanginya nininya, nang disayanginya nininya nang wajib menyuruhkan sembahyang bontong. Lalu mau aja berwudu, mau aja sembahyang. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Orang yang mencintai pasti asik lawan yang dicintainya. Jadi apabila yang menyuruh kada dicintainya, rusak jadinya. Yang disuruh pada melaksanakan, yang menyuruh naik darah. Coba misalnya
Kita menyuruh anak supaya sembahyang, menyuruh abahnya, sedangkan anak lawan abahnya kada ketuju. Anak itu pertama kada sembahyang, sebabnya kada ketuju yang menyuruh. Nang kedua abahnya sarik, anak nang kada sembahyang tadi, kada sembahyang ini, abahnya nang sarik, jadi golongan hantu. Sebab marah itu dari setan. Marah itu dari setan. Ngalih kita menjaga hati sehari semalaman daripada marah. Coba pikirkan, hati kita sehari semalaman 24 jam, ngalih menjaga sehari semalaman itu tidak ada sifat marah. Hingganya ada yang ngaran panas di hati itu ada, kadang-kadang sejam, kadang-kadang 3 jam, kadang-kadang setengah hari bermukut di dalam hati itu panas. Maka panas itu sarik nang disarik itu perbuatan Allah. Syaitan yang membawa kita nang itu innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Syaitan itu membawa kita dengan sifat sarik supaya sama-sama masuk kepada nang panas. Hati nang panas cucuk lawan panas, yaitu neraka. Ada orang nang panas karena menyuruh anak-anaknya kada mau. Ada orang nang panas hati menyuruh dang sanaknya kada mau. Padahal kada sadar bahwasanya seorang kada diketujuinya, kada berhak seorang menyuruhnya. Buktinya nya ketujuh kada masih. Kenapa kalau sudah orang kada ketujuh seorang sarik pulang lurah? Itu namanya sifat uluhiyah ketuhanan. Jadi jangan menyuruh orang dengan paksaan. Rasulullah SAW, in alaika illal balagh, hai Muhammad, ikam hanya menyampaikan aja. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, tidak ada agama Islam paksaan. La ikraha fid din, kada boleh memaksa lawan siapapun. Asal kita mau makan, terserah orang. Jangan memaksa. Supaya jangan paksaan, maksud hasil, lihat siapa di antara ibu bapak atau rumah tangga nang disayangi orang nang cagar disuruh ini. Oleh sebab itu untuk jelasnya firman Allah, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Ujar Allah Ta'ala, hendaklah dijadikan di antara kamu sabahagian orang yang tugasnya amar ma'ruf nahi munkar. Minkum sabahagian aja, bukan semuanya. Nah, dibaca di kitab-kitab maksud minkum tadi ada syarat dan rukunnya. Jadi bukan sembarang orang yang melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Di antaranya orang yang disayangi oleh nang cagar disuruh tadi. Itu di antaranya. Jadi namun kalau tapi disayangi orang kan usaha pandai beranai berdiam. Mulai sorong aja kan jadi golongan iblis menyari kiwan dia. Padahal sorong nang kesalahan. Nang kada berhak amar ma'ruf inya nang maju. Menurang kada ketujuh lawan kita nih biar kita lama limambut pandar. Menurang kada ketujuh tetap orang kada masih juga. Apalagi nang orang kada ketujuh berpandar pulang nang kayak kayu galam, kasar dan karasnya nagine. Mbak orang kada masih, nah pajarnya aja anak minta timpas kah? Umpama kada mau nang itu mesti nang lama limambut. Siapa nang paling dikasihi orang nang itu minta nang bertugas lawan inya. Insya Allah keuntungannya apabila orang kasih itu walaupun inya kada menggawi sembahyang tapi inya kada mamamai.
anak disuruh oleh umanya dikasihnya anak sembahyang, tapi inya kada mau sembahyang umpama, tapi inya berana aja. Coba lamun abah nang inya kada sayang bener, selain daripada sembahyang, abah ini menyuruh orang sembahyang aja. Han bamamainya gara-gara nang menyuruh kada cukup syarat. Yaitu ada diteliti siapa nang dikasih anak. Oleh sebab itu perlu kita menukar hati anak, ditukari hatinya, menukari hati anak supaya inya mau maasi. Tapi bila inya maasi, inya selamat. Jadi tujuan kita bukan menukari hati, tujuan kita supaya inya selamat. Lurung selamat, hatinya dulu kita tukar. Minta cara menukar hatinya macam-macam, yaitu nang kesimpulan menukar hatinya itu dengan kasih sayang. Sekiranya engkau memberi kepada manusia ini semua harta yang ada di dunia ini, niscaya kada kawa hendak mencinta akan hati mereka kepada engkau. Jadi anak menukar hati orang itu kada kawa dengan pemberian kada kawa. Dengan kasih sayang hati, niscaya orang akan cinta kepada kita. Kalau kita memberi duit saling banyak kan, kada bakal orang cinta lawan kita. Buktinya, balanya hampir diberi duit, hampir juga cinta. Tapi kalau kita kasih sayang sampai kepada mesan kita dielangi oleh Tuhan. Itu bedanya. Selesai cara-cara melaksanakan amar ma'ruf lawan anak. Umur 7 tahun suruh sembahyang. Nang menyuruh kurang nang dikasihinya. Kemudian apabila umurnya ujar Rasulullah 10 tahun, kada mau